Loi jatte, ho. Oi atom shokti loi jatte. Mane, eto mane bigyani bhai ai, atom mane hi? Ibe sorbo shokti. Electron, proton, neutron jodi jog guri atom oi. Plus hi oi? Atom oi. Ibe shokti sanghatik. Mane, te siyene to bujibo. Oi buro buro ne bujido no. Sigon sigon ne bujiba. Noni? Ja hok, toile hobar rokto pelong, lal rokto, lal re hi hoi tumi? Ranga rokto, sada rokto, dup rokto. Ja hok na, sada hole bujibo. Dup lo hoi do na. Ranga rokto, dup rokto, ar goi de, ekkere dega no de bara guri, onubekkon jontro dine sa guri. Ibe holo onuchokrika rokto. Onurokto, onukona, bujile ni? Onukona rokto. Oi onukona roktor bidire mon age. Hi age? Mon hudu thai jodi oi. Doctor hobo de, oi brain-o bidire thai na. Mobile-or moddhe ekko hard disk age na ni? Mobile-or, computer hard disk age na ni? Age, memory age na ni? Memory-r moddhe tumi jiyun pai, A B C D folder guri ene tumi iye guri rage, save rage na no rage? Thik temni auto save oi de iyot. Ibe olo mon. Ibe olo hi? Mon. Te tomare jodi hoide hoi, mind ar ki? Mon. E mon. E mono bidire hi hi thai hoi? Mane, mono moddhe bohut mon age. Moddhe indi sobo legi diye. Lobo mon, deso mon, lobo ide lob, sawa pawa, orthat peba, magana. Deso ide mone no porana. Moho ide no janana. Olobo ide mane sroddha gorana. Odeso olo moitri dena. Omoho ole mane progga, orthat analyze power thana. Ar ekka hoide bhab, oh, chinte gorana. Bhabette, bhabette. Nani? Bhabette, bhabe na no bhabe? Oh, chinte gore. Kintu ei function jodi no jane, hi chinta, huttun kibhabe chinta gore, hobor pebo ni? No pebo. Ta bhabona moddhe di ine ebo. Ebo na no ebo? Ebhabe jodi tumi mane diagram di, ebhabe jodi no bujei de oi, bhabona gurinei bohut deri obo. Te sutorang mui ekkebare shortcut guri tomare iyen explanation gorongotte hi ekkebare dole buji pariba. Iyen tumi ekbar dekhile jibone bhuli jebe. Mane no ho, noile ene bhabona bojo, bhabona bojo. E boi diye. Iye, hissu hobor no pai. Ekkene peye na no pebo? Kaj gore na no gore? Bhabona shobdor ortho ki? Hoda hoda bhabona. Mane bhabona. Bhabona ortho ki? Bhabona ortho oyede barana, gyan barana. O, je gyan noi, se gyan obo, je gyan oye, se gyan barebo, tar nam bhabona. Mane na? Poriskar oye na noi? To bhabona, bhabona. Hi bhabona hoise re? Hi bhabona hoise re? Ekkan like ko share guri dibo, please. Bhabona, bhabona. O bhante, hi bhabona? Hidikke bhabona jano? Dharma sabha. Bhabona. Je gyan noi, se gyan obo. Je gyan oye, se gyan barebo. Batte batte nirban lab pebo. Jemon dhoro tumi one, two, three, four, five gurinei degree loye de noni. Ei bhabona o gotte, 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 gotte gyan peye, peye, peye nirban lab peye. Bujile ni hoda? Ar bhabona no gorile bana Buddho mujhe mujhe, "O Buddho, more nirban de." Bekkun dibo nirban dijo no. Buddho hotte nirban mottono gurilo, buji, tumiyo gurilo. Oi na na? Kintu dan gurine bor magile pebe. Sil paline bor magileyo pebe. Raja obar sang, rani obar sang, dhoni obar sang, bek pebe. Kintu nirban seleyo no pebo. Mottono bhabona gora hocche. Tumiyo bhabona gurilo. Oi na noi? Ei je mone. Tale clear oi na noi? Bhabona mane hi? O, je gyan utponno noi, se gyan utponno obo. Hudu utponno obo? Monot. Ei monot. Idu utponno obo. Bujile ni? Hi utponno obo? Gyan utponno obo. Ta ere jodi hoi, lobh, desh, moho. Lobh mane hi? Oh, magana, bana magette, magette. Ani, benne to mage do, sa de, pani de, bhat de, tun de, bazar ja, kado hu, bekku mage de. Dinno mage de. Mage de no gane ho. Bekkan tar iccha puron guri diya pore. Benne lote mage de, mage de, mage de, mage de. Ekkere bhikkari tuno sotang. Oi, potho, potho, potho bhikkari no dege. O, 1 tenga de na, 2 tenga de na, hodo hodo bibhinno poddotite mage do tara. Ei, tarare to ekbar dile oi, ar no magibo. Tor bhikkari to dinno mage. Ses porjonto ghumai de na hoi. Redot ghum giye goi. Aro ghumotte udo na hoi. Ago na, mudo na. 24 ghonta mage de. To magile duk no pebo? Tare seba guribar jai na, hodok duk pai na no pai? Siyen Buddho hotte, ser babotte duk. Tumi hobor no peba de. Ei hiyeganot serbo duk age. Ek, duk hi? Tomare joto duk dede, pidede. De, ek, Buddho hotte, pilanatha. Ek nombor pilanatha. Tomare pidon de hode. Nisthur achoron gore. Doya maya no gore. Duk doya maya gore ni? Ei hiyegan tomare doya maya gore? Oi sade ka? Sigun ok, dangor ok, buro ok. Ei hiyegan tomare doya gore? Tumi jonommo ei hiyene dibe de. Bhat de, torkari de, habor de, bekkun de. Ani, bekkan magibo de. Dibe de, dibe de. Dikke no dikke diya pore de. One noi? Dibo na no dibo? Ta te hi de? Te hi de ho? Tor duk de. Tui tare hi de? Suk de. Te hi de? To hitte ei hiyegan loi theba? Buddho hotte. Te to more bole ekkere duk de de. One na? O, sok duk de. Han duk de. Nak duk de hona? Jib duk de ho. Hiye? Mon. Te hudu suk? Te Buddho hoda thik. Dukkho sotto. Tale ser sotto mane ekbar sotto beri. Ser sotto mane ekbar sotto nigili ecche goi. Te Buddho hotte ek nombor. Pilanatha hoi. Te pilanatha ortho hi? Edok duk dineo tumi Buddho musogot jene batti, dhup, pani, siyong, hoto dan dhormo gurinei tumi bor mago. Hotte, sorgo jedong, mane loge eleyo ekka dol mile, dol morot, ekkere mare he no guri obab nei, jonom lab gotto. Ei, jonom, ei, obab nei. Iyegan hi oi? Hara hara tubode obab nei. Doctor sidu diye goi, high pressure, low pressure, diabetes. To bene ole bang no hebe su. Ar ruti hebe de sugar sara, sugar free. Gom lagette. Oi bor magi lesi de dan dhormo guri. Poisa ola obo. Indi doctor loge loge raha pore. High pressure, low pressure, diabetes. Aro hodo babotte. 96 prokar rog age. Hodo rog? 96 rog age iyot. Rog sara hono manuj nei. Te se tui dan dhormo gurinei se 96 rog maga nai. Mane noi hode. 96 rog. O Bhante Buddho hode dan sil bhabona gurinei jahate ekkere mane dol morot dol mile o pare para guri. Prarthona gojje de 96 pe. Obo de, obo. Tai maje mui jon noi. Maje mui oi ta poisa wala kotipoti te, rog noi tattun. Jon noi. Pire no dhore tare. Buddhore pire no dhore. Buddho ettoman punyoban, ettoman gyani oineyo tattun doctor rake jibore. Jibo, mor to henda lage, more ekka daru de na. Ha, tumi hi ami? Ha, Buddho to daru habo. Pora na na pora ho. Te Buddho to rog age na nei? 12 bibak, iya, 12 bibak elo Buddho to. Tumi hobor pede, 12 bibak. Mane noi? Orthat bibak mane hi? Duga. Mane, toile ami, mui hongotte tomare Buddho to hoye jonmo dukko, jora dukko, byadhi dukko, moron dukko, opriyo dukko, priyo biyog dukko. Sine no mane 12 prokar dukkor hotha hoye. Mui serbo hong. Settun tani ene mulo huli. Se Buddho hoda to. Te ek pida natta. O manuchun hote. Tumi edok duk peneyo. E aro bor mago, hoide dan sil bhabona gurinei bor mago. Ki kamo trishna, bhobo trishna, vibhobo trishna hoide. Kamo trishna mane ki? Ar jiyon no pai siyon mane de ai. Bekkun hi bole hoda age ni? যাহা চায় তাহা পায় না, যাহা পায় তাহা চায় না. Ehon sade, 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 mane sorirot ja sai, dide, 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 thum noi. Thum oi ene. Tomare je thum oi na, ekkana porikke guri sang. Sob siye buro mile ar buro morot. Ei, seyene thum oi ene. Sana thum oi ene. Thum no. Aro dol dol sebar mone no hoi. Ba, muri jebar ekkan nadire ekka se je patong. Thum oi ne? Ha, seyene? Thum noi hona? Sunine? Baj loyene? E, sumine? Sumine thum noi. Buro buri porjonto network e dega jai sumete. E buro buri ni. Tara ghoro bidire sumile sumoge na. Aro Facebook, TikTok e sumi dega jai. Ar ekja na. Lugi lugi sumile sumo. Ekkere TikTok guri sumi dega jai. Ar hi age? Thum oi ne? Thum noi. Hei ne thum oi ne? Duri ne thum oi ne? Babi ne thum oi ne? Songsar thum obo ni? Etale Buddho hotte, dukkore sottore pungkhanupunkkho bhabe, orthat dukko sottore ekkere mane dole dale gurinei jotokkon na porjonto khobor pana gyan no obo, sedok din porjonto te sene thum oi dono, sunene thum oi dono, gondo loine thum oi dono, hene thum oi dono, durine dora decche gurine thum oi dono, babene thum oi dono. Hokke thum obo? Nirban pele thum obo. Te tumi thum oi no oye jagotot. Mane, nijottun thum noi noi, aro nego thum noi, hugur thum noi, eta aju, piju, nanu, eh? Aju, piju no age ne? Aju, piju no age? Tar pore ma bap no age, poja no age, natin putin sutin, o lamba tane songsar thum no oye. Etale Buddho hotte songsar jare tare songsar hoide na. Tumi mone goro de nego muge songsar bole tare songsar hoi. Ei songsar, songsar asol songsar na. Ibe conventional songsar. Ultimate songsar hoide hi? Sene thum noi. Eh? Sogur songsar thum obo? Hano songsar? Nago songsar? Dilo songsar? Hiye songsar? Mono songsar? Ekjon omottun arekjon. O, kamo trishna. Oi, tui je jonomo lab gocchi, siyen dol noi to. Aro ekko dol jonom age, siyen mano na, kamo trishna. Bhobo trishna. Oh, mui ei jonom gom no lage. Kamalanagar gom no lage. America jeinei je jonmo loi patton. Bo jonom muri gele America jonmo no loi. Jeda, jeda jai, promotion. One no, wah, omuke bole Australia age, Europe age, France age, Canada age, aro mane hi hoi ekka manje mujung ekka, hi hoide sibere gop gore de ai. Hoide ba mo bobo engineer. Ba iye jodi Google, NASA moddhe jodi iye jodi hono iye oi, technician jodi oi, no koa. One noi, bhobo trishna. Kamo trishna, bhobo trishna. Edagi age vibhobo trishna. No lage, no lage ar. Porokal, ihokal, porokal, siyen hi hoide? Morile jiyen obo, baji thakte ekke hi obo, anondo phutti gurilo hoide. Edikke manuj agon. Ei dhormo hormo hi hoide? Hi hi obab agede? Hi hi obab agede? Hi desona suna porede? Hi bhabona gora porede? Motto hi hi obab oyede? Vibhobo trishna. Tar mane hi? Porokal bicche no gore. Hub dangerous. Je hono opokormo guri fele pare. One noi, jena Buddho hotte, ei higan peye de, suk noi. Siye duk. Hoile lo to hoi diye, ero bidire jonom lobar. Ottiyo Buddho hoi diye, jonmo dukko. Ha, jonmo dukko, jora dukko, bedi dukko, moron dukko, opriyo dukko. Opriyo mane jar lai punyo pai, tar loi ek loge thele, ebar the sana. Nek jodi ar kolo, ebare seyo no pare tare. Ek loge thebar bad de. Mane na? Toi opriyo dukko mane hi? Jar loge hoi no pai, tar loge, er loge thik age. Mari felan de, bij dine mari felai. Kare felan de, aro, kare, hotta hotta kare fele do. Mane na? Ar priyo biyog, ba, jar loge hoi pei. Dine hobelang message de sere. Hudu ago, hi heyo, gum jeye ni, hi tum heyo. Ei dikke mane din nua message dite pare, degong ube. Kintu hobor no pai. Indi notification off guri rakhe. Notification on gurile kiling, kiling kiling suna jai bode. Indi dede bode, hudu ago, hi goro, henjan ago. Idikke obode. Message diye di. Mane noi, hoi thele jai. Hoi no pele, ekbar mobile do bondo. Opriyo dukko. Mane noi? Tarpore, jiun sai, siun lab no gurile duk. Mono asa purai de ne? No purai. Mono asa purai ne? No purai. Mono asa honodin thum noi. Sene thum noi, sunene thum noi. Ei no hoi peli. Mane noi. Tale hi? Jiun se, siun no pai. Icchito. Iyan Buddho hotte icchito bostu olabo jonito dukko hode. Tar mane jiun mage siun no pai. Ki mage? Manuj chesta gorile jogotor moddhe nijer joggota thele, quality thele, thele. Mui kotipoti obar sang, mottun gari lage, bari lage, ei lage, thebe. Kintu tinno jinis no pai. Mui buro oba no sang, obo ni? More pire no dhorok, paribe ni? O, ei attiyo sojon, mo giyati, hudum. Bah, motto hi obab agede. Edok attiyo sojon pheline. Mui hene murim ode, umor oba sang ode, paribe? Ei tinno bor. Etale Buddho hotte, jogoto bek prarthona bohut ashirbad purno oi bole. Kintu tinno ashirbad purno noi. Joto punyoban ok, joto gyani ok, ani jora buro guribo, edi tire duribo, ses porjonto moribo. Ses porjonto hi? Tomare jede upoma di. Jekkelotte ei heyegan ma pedo bidire jonmo loye. Bujo? Sekkelotte ekko lagi age. Tin bei tara. Sigon bei, majje bei, dangor bei. Tara tin bei thai. To dangor bei hotte, "Ei sigonno, tui hi ham guribi?" Hotte, "Ei heyer malik, heyeganor malik no jani para guri thebe," hotte. Ekka no jani para lugi lugi thebe de. Tara tin bhai hemman gore de, solap gore de. Hotte dangor bhai hotte, "Sigon bhai, jonmo loye the. Jonmottun duri mrittu porjonto tui tare jega no dibe." Sigon bhai ham. Te ham gotton. Poile poile 20 bojor, 40 bojor ole, 20-40 bojor moddhe te hobor no pai. Jokkene 50 above oi, sul pake na no pake? Honna pakai? Sigon bhai. Daat bange na no bange? Honna bangi dede? Sigon bhai. Han sune ne? Bohut jon age han no sune. Honna? Han hal guri dide, sigon bhai. Oni, sigon bhai noni, thakke buro oi. Ei sigon bhai, hiyegano thei thei, ta hamani manjere buro guri don de. Har ham, tin bhaiyo, sigon bhaiyo ham. Tar nam hi? Jora. Sigon bhaiyo nam hi? Te tumi dekko. Sigon bhaire dekko. Iye sigon bhai, o, buro mile on jara, upasika, tumi dekko. Ta more dekko na. Bhante tui dekko. Mui dekko. Oi de. Mui no dekile tomare hene hobo. Ani, mui dekko. Ekhon jodi tomare pujor gore de, tumi keu uttor di no paro. Karon tumi sigon bhai no dege. Kintu sigon bhai tomar loge age na nei? Age. Sigon bhai. Oi sul pakki. Sigon bhai pagi diye. Dub oye, kintu tumi sigon bhaire no dege bele. E beauty parlour de ene color mare. Mane noi, hi mare? Color. Color mare, rong de de sudo. Daat bhangile daat lagai. Han no sunile earphone lagai. Mane noi, chok no degile chasma lens lagai. Mane, tarpore aro age de Thailand-or moddhe. 10 lakh tenga dibe, plastic surgery dibe, buro mile kabu dorkar diba. Matro 6 mas. 6 mas. Se plastic surgery 6 mas thebo de. Aro buro. Guri obo, one na? Tar ham? Tar nam hi? Jora. Tar nam hi? Toile ebar desona sunine tumi hobor peyo. Toile jora gyan lab gocche. Sadhu, sadhu, sadhu. Tumi ei icche onusthanot, ei dhormo sobhat ekkan gyan lab gocche icche. O, ama loge sigon bhai age. Te hi ham gore? Aro pire odon, sulodon, ari no patton, hangel hok odon, lari dora puribogoi. Oni age dokke no degi, age dokke jillani rusi nei. Ekkene tare jodi hoi, "Babu, tete ikko hona." Ekko dake jodi sidor dire de. Tole age jil age ne? Eh? Dijale kate du. Tole har ham sibe? Tar nam hi? Wah. Mane, ekkere real, bastob. Oswikar guribar moto hono jukti nei. Age ne? Amar loge amar hiye 3.5 hator moddhe sok, kan, nak, jib, hiye mon, sobo dorja age. E pura sulor aga thengor tola, sulor aga thengor tola porjonto 3.5 hator sigun bai logi age. Sibe bojor bojor, bojor bojor, 70 bojor ole. O, lari dhorile te na bujibi. One noi? Tai sigun bhai ere dekho. Kintu icche mui rohosso tomare hoi dilo. Ani, amar loge sigun bhai age, ta ham olo manjore buro guri dena. Te tumi ki buro oba so? Te sigun bhai tomare degai de. Te ta ham mane hi? Buro guri dena. One noi? Bujjone hub anondo gore. Ei kisukkhon age ekjon upasika ene phang gorode. Hode, "Bhante," hode, "mottun dibe pu. Mane, first ibe o bol oye si, nati diye mudi. Ar second ibe o, hode, lodon," hode. Ani, ami ekka, ki hobo de, nati digi go. Ekka anondo gorode. Undi sigun bhai ham guri diye de. Mui agette de, manje hoda sunile, sangatik analyze guri pare de. O, e manuj jodi e sigun bhai agede sin hobor pedo, hakke margo phol gyan lab guri nirban lagot pedo goi. Ani, kintu te nati lagot di. Se buddhi ole tam buddhi no pare. Tole sibe olo amar soriror moddhe sigun bhaiyer nam olo, ami tomare jora holo de ne, jora opor nam tap. Jora opor nam tap. Tap mane hi? Tap bujoi. Soriror moddhe agun age ne nei? Agun. Agun dibe agun age. Hu age? Dibe. Ho, thanda agun, gorom agun. Ei sigun bhai. Agun panch prokar age. Ho, usmo agun, daho agun, sontap agun, pasok agun, jirno agun, Pali de hom. Ho, unna tejo, daha tejo, santapa tejo, pachaka tejo, jirna tejo. Tar mane unna tejo hi? Sababik. Ekkene tumi desona suno noni, arame lage noni, ibe sadharon tap. Orthat solonsoi. Ami je, orthat osubidha no lage. Ibe hoide sababik, normal tap. Thermo ai, normal thermo. Ta di nombor hoide daho. Sulete, aru sulete. Hange sulete. Edikke no sulete ma? Oi, thesa. Ekka bandor dokke degibo. Ecche sette, ecche sette. Theng lamba gore, ar lamba gore. Wah, gore aro. Hi gore? Wah. Oi, tap, tap. Tumi mone gore de ki gum ecche de ne hote. Gum noi, ei moram gore de. Gum ecche de ne, ja, ja, gum ja. Gum noi, oi di, sigun bhai. Ostro, ostro. Hobo paccho ostro age. Hobo ostro age. Komando. Sababik tap. Daho, sulo na tap. Sontap jor. Oi, hi oye de? Jor oye de, paracetamol ekko de na. Ibe holo jor tap. Pachok tap. Pachok mane ranna, cooking. Cook gore te. Hi mane digest gore. Hi gore? Ojom gore. Ojom tap. Hi hoide te? Tui pani hele ojom guri din. Pani hele oi mutro tholi padi din. Ar bhat hele oi paikhana tholi padi din. Bujile ni? Pani hele hudu padi dibo? Mudu tholi. Bhat hele paikhana tholi. Tholi age do, siyot tanki age do. Tumi no dege dokke lage. Doctor degebo, oi paikhana tholi ekka de, bole X-ray guri degebo. Hone noi, scanning guri dege do. Age ne nei, tanki age ne, toilet age ne nei? Ei, toilet age do. Hone? Ei, siyen age hi tap jodi hoi, jiyu hai bekkun digest gore de, hojom gore de te. Ar jodi hojom noi, se behossa rog oi jai. Hone noi, bot hojom ole, bot hojom ole, ar thebar matha gure, sok jak sojak thebar, eta doctor-e hoye, "Doctor, ei lamai de, lamane osud de na." Lamane osud haba oi. Mane, tar mane tor agun thik nai. Rannar agun, tar mane jor hoye, lagore ta bogo bija. Ar randiba jene to agun no dile bana dumo ai. Dumo ai. Bot hojom. To bije bije jum goro je sana tui. Lagore bije ranna gora hoibo. Hono rokom gorom guri sa iye guri kerosene terosin dali ene. Apato jolibo bana dumo oi. E dumo ole hi oi? Bot hojom, digest noi. Hone noi? Sibe hoide ranna agun. Ho, ranna agun. Buro agun, jirno. O, jirno agun. Buro agun. Ba, ostro hobo age? Ba, ekko than dile 1000 bo baire. Ekko than dile guli hobo baire bo. Bhabana guri gele. Bah, bana sulette, sulette. Ek thane hajar hajar guli baire. Tumi bhabana gojjo ni? Ami to bhabana gojji, ek thane lokkho lokkho. Ho, Buddher mote ek nimishe 1 lokkho koti calorie nosto hoi. Tale calorie nosto mane hi? Guli baire oye. Bujile ni hoda? Tale sigon bhai hobo ostro age? Hoile ostro ba, sababik age. Ditiyo ostro ba, hoile obo unna, sababik, ha. Cholafera guri pari. Hi? Henda na, gom agon? Gom agon, agon. Henda na gom? Gom agon, ha, gom agon. Oi, sontap jokhon jai, ta ho mane. Henda na gom? Sulette de. Ekka bam de na. Ei sibe, 3 nombor. 3 nombor agun olo hi? Daho agun. Unna agun, daho agun, santapa agun. O, gom agon na de. Ode ekkere habo dine gunda pore de. 102, 104. Meriliye dhurile to hobor oye. Tarpore 4 nombor agun. To gom agon ni. Bhat tat heyene. Aram guri ghonta hani gum jangotte de. Pachok agun. Ani hei de hi oye aram lage. E gum jate. Accha. Oi 5 nombor jirno agun. Tumi jirno agun, jirno ortho hi? Jirno shobdor ortho oyede buro oyene suri jana. Jemon gaj sebe. Borsa dino, barisa dinor moddhe gaj hi oi? Padi, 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 padi samman ure. Jokhon sibe shitkal ebo, soi mas ebo goi, suli, suli jorom de. One noi, jokhon mousum, khora mousum, tonni, toke ekker gajo pata udo juron de. Ibe olo pata jurono agun. Te amiyo hi bosore bosore, bosore hangara dokke, sabo dokke, sam bodli bodli than de. Te tumi jodi 1 sapta, 2 sapta, 7 mas, 6 mas jodi no gadi than, gui sam dokke obo. Sibe jirno agun. Tar mane sigon sigon cheharani sa, ekkene buro mure sele. Baj baj gore. Wala baj jocche de. Aina sagoi na. E gaburi lokke hondokke. Indi gaburi podot adile. Oi gaburi jene hu hu gore. Ekkene tumi adile. Ta hudu e jirno agun he dile. Onna agun sababik. Daho agun. sulona, sontap agun, jor udana, pachok agun, ranna gorana. E rannattun e lal rokto, sada rokto, onujokrita rokto oi. Gas uribogoi, phusphus kam guribo, gas uribogoi, settun jaine undi heart-or moddhe jaine blood porede. Te e blood obe supply guribo. E rokto ebela, e rokto onujokrita rokto ek bhag sob loibo. Oi, ek somoy di, ek somoy di more ekkan no dibe ni, sebalai. Se dristi shokti ettun bhag loi jai. Bluetooth di loi jai diye. Connection sara. Se rok nei. Khub sensitive. Buddho hoyede ei soriror moddhe 900 rokom rok age. Ho, soriror moddhe 900 rokom rok. Rokto solachol. Tarai. Sire, sire. Ta, rondre, rondre jai diye. Rok hoi diye. Ya, ami rok. 300 rokome rok. Sire ai. Oi sire matha noi. Oi rok sire. Sire ubo sire. Tar pore oi de, o, 300 rokome ar. 300 rokome ar. 900 rokome rok, 300 rokome ar. Tar pore ole 300 rokome mangso. O, tumi hobo jano mangso. Era. Bujile ni? Ei jao. Tale hi obo? Hei rokto supply guribo. Hote hi? Motto sa no guribo ni? Hoide bazar gele se se lo guribo to. Jibbar habo rakhi. Tale tel oye 10. O motto na dena, more percentage dena, e shokti lagibo to. Han loye 10. Han hoda loye 10. Ar nakko ar. Ane na, te pai hi 10. Na bhai? Tar pore hotte hi, ei, aro hi jil. Mui sot guri haine, sot guri haine rokto oi de noi ni, bole. Abar ei recycle no obo ni? Ho, recycle oi. Sok dine seye, jile heye, rokto oye. Roktottun abar seye, hane sune, bailloi, jile, recycle. O, icche heye, heye di. Hille heye, posutti. Recycle, probaho oi. Flowing. Flow joma oi. Degene sore hi gore? Tumi do mane, murile morok, bachile bachok. He de muri. He de. Hi ham gore? Iyan jodi no jane, e gyan no thai, Buddho dhormo lab gurine. Oi, hi oye? Kon jador? Changma? Kon dhormo? Buddhist? Hi hobor pai? Hissu hobor pai. Eh? Hissu hobor pai ni? Tale iyen jodi hobor no pai, tale ulot palot dhormo guribe. Tomar dhormo ulot palot oi jebo. Oi pagol mile thum thum na o. Ganga hore giyegoi, bengni sak, pei sak, huju sak, goro ecche ese noi. Dhormo gotte, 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 hobar gele omugor bhokto, omugor bhokto. To bhokto oine hi piye? Gyan piye? Pani bora piye. Hi piye? To pani bora ene in pebo ni? E gyan pebo ni? O, Buddho shobdor ortho sarajjo sotto gyan. Buddhist shobdor ortho gyaner onusari. Buddho, Buddhist ortho bhokto noi. Bhokto na ami? Gyaner onusari. Ami bhokto na gyaner onusari? Bhokto ole mokto hai. Mokto hai jebe de tore kichu dido. Ei gyan na thale hobor pele tumi. Adi, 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 oi thebe. Ade, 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 oi bhante, oi bhante. Noi bhante hobe. He, tumi gyan o bhai. Ane omukor ba, ade bhante. Sroddha gorotte. Blind faith. Ade bhante. Joto ade bhante hobe, toto mokto hebo de. Ar jedine tui noi bhante, hintu de bhante, sedine nai. Thik. Noi bhante hobar moto tomar to quality no lagibo ne. Te age je sigo. Ei noi bhante hoiba. Ane noi? Te hobor age. Hudu age ejo. Ha, Buddho shobdor ortho gyan. আমি বুদ্ধিস্ট জ্ঞানের অনুসারী। আমি জ্ঞান follow করি। আমি জ্ঞানের follower. Te hi follower? Mui to no degong ikkore. Gyan follower. Sigun bhai age hobor no. Gyan follower. Sigun bhai age hobor oyo ni? No pai. Kete hor kete. No pai. Antaje nijere nije ba. Obosso priyo. Tipti oye, tipti oye. Ibe no pai ni tipti oye. Te jodi tipti oi, ba, ta hoda sunile ekbe tipti oi. Mui to siyene hoda sunile hidikke lage. Te hi tipti oye? Sehara, naki shobdo, naki achoron, naki gyan? Eiyan pele tripto obode. Ho, Buddho ortho gyan. Buddher gyan pele dugottun mukto oi. Dukko mukti gyan, ei gyane tripto oi. Gyan no pana porjonto tripto no obe. বুঝলে না? ধর্মরস সর্বরসে, সর্বরসকে জয় করে। Ho, dhormoros. Bego uttom ros. Ai, iyen no pai, iyen hi tipto obo de? Sehara tipto oi. Amok bhante sehara do. Amok bhante ro do, sutro do. Iyen to no pai. Te ebar pebo ne no pebo? Ekko gyan dongotte mui. Tar nam Sigun Bhai. Hi bhai? Sigun Bhai. Hi bhai? Nam hi? Jora opor nam? Ta. O, madi, pani, boye, agun, shorire, ta, amare, puro guri pela. Pani pora di mui. Ai. Bekkun to pani bodol ane ne? No ane dokke lage. Ani tak ma dile. Buro noi para pani pora di. Te adot te aro. Bujje de naki no bujje de? Eh? Pani khali hile ale ar bota, ar bota ani de. Bota hamana nala pani dogan bek puraibo. No thebo to, bebsa bala obo tara. Ani pani pora heyene buro noi paribe ne? To hitte hado? Ondho biswas noi ni? Hi pani heyene, e dukko jebone ho. Ho, dukko mochon oi, gyan pele, pani hene noi, pani ene hai, pani no hai, te no hai. Ene ha, purified pani ha, sreshto bhalo obo. Te montro pora no pore. Mane no ho? O ma bon lok, bei bon lok. Hissu hobor no pai. Pani pora heyene, buro no, no paribi. E mui icche doro moro holong. Mottun jodi mo sidu aine pani bodol ani sa, hobor age. Hintu mui icche ekdom re diye. Tar mane, pani pora ekke guri diye. Mui yo, te no dibo. Kintu te di de dikke guri angul bora dibele de. Mui angul no borong no yo kulong. Namo tassa, namo tassa hoile di pelang. Kintu pani montro no di. Bujile ni? Ta hitte mitya, mitya dhormo ni mui sige dong. Sidikke ole to Buddho ar indi Kamalanagar hospital bondo gor. Pharmacy dogan bondo gor. Bana pani pora hebe. Porikkar no hei. Oni noi, gyan lobe. Jara byadhi mrittu hiyo reha pedo no. Buddho hoye de. Jara dhammo me jara anattito, byadhi dhammo me byadhi anattito, marana dhammo me marana anattito. He bhikkhu songho dayok dayika lok, jara byadhi mrittuttun kiyo rehe no pai. Mane no? Ene to pani ha pore, amar to bhat randile pani, torkari randile pani. Na bujile ni? Jodi mono bidire gyan sumede oi, ar kichu ha puribo? Eh? Ar kichu ha puribo? Gyan hele ar kichu ha puribo? Iyen to ha puribo. Hiyegan tigire ha puribo, sabbe satta ahara titikka. Pani ha puribo, bhat ha puribo, ton ha puribo. Montro pora no pore, oi na? To mane Christianra montro pore na? Onyo manuj montro pore na? Accha jao, ami na montro pori. To e mane montro pore, pani. Orine pani no hai. To montro lage. Bage montro pani no hai. Ar khuda lage de, pipasa lage pani hai de. Bek pora mola pani hai, baja guri. Montro pora no. Mo hoda holo siyen ondho biswas no guri. Hi no guri? Ei, tomare ekkere dubi raghi dibo. Sitto udi ei no pariba. Eta hoide ondho bhokto, bhokto mokto. Kintu Buddho dhormo bhokti hono sthan nai. Buddho dhormo ase de sroddha. Buddho dhormo bhokti nai, bhokti bhab noi. Buddho dhormo sroddha gore. Hare sroddha gore? Byoktire noi, chetonare. Hare sroddha gore? He, nijo chetonare bichar gor. Chetona do, chetona boson, du. Hone na? Jar chitto age, jar chetona age, jar sot mane progga age, se sob somoy suge thebo. Thebo na no thebo? Kintu physically rog age na nei? Prakritik bhabe rog age na nei? Ekhon corona oye, COVID-19, montro poro. Sekte bujibo, montro pori ha. O corona no dori. Je montro pore tare age dori. Mui siyen hongor de jara pani pora de, tara COVID-19 kadi de, pani pora de no obo. Hene porikka. One na ko. Jara COVID-19 ai, ecche. Tara montro pori ne ham obo na no obo? Prithibir moddhe boro boro bigyani porjonto fail oye bar bar. He corona re, he pani pora do. Jukti age ne nei? Mui hi bonnam gorongotte ne? Corona noi na? Eh? Bek jogote lockdown noi ne? Ei corona re pani pora di obo? Bohut jone pani pora di to. Corona moi, moi do ecche. Pani pora de na. Hitte? Corona no dhoribatte. Tore age dhoribo. Mui pani pora de, more age dhoribo. More dhoiche to corona. Ki bhante thante harore no sai. Doctor-e dure. E siyene tomare proman gorongotte, iyen hono ham na. Te COVID-19 jodi pani pora di ine jite, tole muiyo he muiyo di. Ane na ko. Tomare ekkan upoma dong. Buddho somoye Boishalir moddhe Buddho Rotno Sutro pat gocche. Sekke durbikko oye, onabristi karone durbikko, jor no pore, chasbas noi. Manuj khaddo obab oye. To durbikko oye, manuj more, jaktiye more. Bujile ni? To jaktiye morine ekkebare ek je morodeho are, morodeho hiyegan, ekjonore ekjon sele ba sini somoy no pai. Jokhon raja dut patiye Buddho sidu, Buddhore phang guri neje. Buddho samanta cakkavalesu hoyene, se debota amontron gocche. Deboraj Indro ecche, tarpore sari lokopal debota ecche. Hitte bele, edagi debota agede, jokkho. Bujile? Edagi jokkho age ne nei? Se jokkho moddhe bek jokkho noi, jibe rokto sosa jokkho. Rokto sui sui hai. Edikke mosa hi hai? Kyak kyak guri hai ni? Sui hai de. Edikke rokto sosa. No bujile? Ei rokto sosa jokkho. Tara adamot aiyene goru, sagol, moj, sorai do, rokto han. Agette ole hono hono jagar moddhe odhormo jodi gore de oi manujor adamot, tara hi goron? Ei jokkho un virus sari de. Tara obhisap sari de de. Tokhon ei adamo manujore dhore. Tokhon Buddho jodi eje de oi, Deboraj eje. Deborajre, sari lokopal debotare jokkho un dhorai. Buddhore dhorate noi, hoda hoda. No bujile ni? Buddho to doya maya besi. Buddho hi goribo amare? Buddho doya maya, Buddho khoti goribo ne, no goribo. Kintu Deboraj Indro, tattun bojro age ne nei? Ei bojrore dhore. Ekhon jodi hono mukhyamantri eje, tomar ene ebo, age CID pate boje na pate? Scanning goribo na no goribo? King, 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 hudu bom pati rakhi. Dugo diye bom gari rakhi. No hobo, no sebo. Bek kichu clear hoile, welcome. Hole. Pradhan Mantri ei se boro byakti, man bola. Mane? Te Deboraj ele, age jo, sari lokopal debota un ja. Te Buddho sidu icche, Buddho ekkene Rotno Sutro pat guribo goi, bekkune hito suk mongol ete, boi bije ontorai, rog sog no te para guri. No bujile ni? Toi Buddhor gun, dhormo gun, songho guno probhabe Deboraj Indro Buddhor sebok. Deboraj ele sari lokopal age ejon. Age hi hi? Tara to sottur debota age. Debotar moddhe sottur debota age ni? Bekkun jahate manuchun. He manuchun. Hode dine rete, dibaca, rattoca, harati, ye bali. O, tokhon hoi dibo de, Buddho hoi dibo de, o debota un. Tomar uddecche ei manuchun, adama manuchun, dine rete tomare punyo dan gotton. Tumi tarare punyo goro na, tarare tumi rokkhe goro na. Buddho hoi dibo. Te, samanta cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, sabbabhavatu devakā, bekkun ejogi. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Muniraj Buddho ikkine Dhormo Sutro ta sunibo. Tumiyo ama somare ene ei sutro pot, Amrito Dhormo Sutro ta suno ki na? E manuchun dine rete tomare punyo dedon, tumi tarare rokkha goro na. Onorot request gore na no gore? Request gore de Buddho, debota unore. Jokhon debota elogoi sutro ta suni belai. Jokhon sari lokopal debota elogoi. Adama gom gom debota, sob debota un elogoi. Sekke ek jokkho di hare. Puno buddhi ne deji. Tole rog byadhi gom obo na no obo? Hone rogi lagai, rokto helale, jokkho. Ta Buddho ejje na no ejje? Ejje. Buddho ele Deboraj ejje na no ejje? Deboraj ele sari lokopal ejje na no ejje? Sari lokopal Deboraj ele, se jokkho thei pare. Ar jokkho jodi eri jai goi, tole rog to gom oi na no oi? Siyen na ekkan upai. Ekkani gorai. Tomare bujei par manuj nai dukhe lage, thik nei? O, tale hi? Idu ja. Idu ekkena saka giye diye bokti ja. Ekkena abar ja. Sigun bai. E sigun bai pani para no oi. Din mane pani hai mane na? Ar sigun bai hote, tui joto mantra hai bo ha, mana mane mantra. Je bhante tu mantra hai bo ha, mana mane buro. Mane mantra mane. Ha, mantra no mane. Buddhore no mane. Sigun bai, Buddhore no mane. Mane, Buddho ei bidire sigun bai, je tari aji bodo guri di. To Buddho no manile, boto manibo. Bhante manibo. Ei gyanani to tomattun noi. Ekkene obo na no obo ho? E sigun bai. Baji thago de. Tomar to ayu age na nei? Age ho? Punyo age ne nei? Ayu age, punyo age, hormo age ne nei? E ayu, punyo, hormo thago de, sigun bai mari. Hide mara poribo? Gyan diyene. Hide mara poribo? Se rajyo sotto gyan loi maribo. Ki bikke maribo? O, sigun bai. E, babana bhante ecche panyedi bhante. E to bekko amare ei sutro to, tor ki, tui ki ki ham gore bekko hoi diye, ami hobor diye goi. Ayu kormo punyo thago de, sigun bai mari lebo. Te jora jodi mori jai, ar jora obo ni? Obo ni ar? Sigun baire mari debe. Kintu sigun baire jodi no jane, jonome jonome sigun bai mari debe. Mere hebe. Mane noi? Te hobo ostro age? Paccho. Ba, tas, tas, tas mari debe. Iyen je paccho moddhe ukko morile mori jai. Oi, doctor dako, doctor dako, ekka, ei muri sale. Oh, hissu mone no gocche, hi nei. Mari fele. Ha, buji. Onne, stroke na? Ah, mari fele. Ei, stroke gore de, de, sigun bai. Onne na? Onne mo gore de, sigun stroke. Sigun bai. Bajibar nai ere. Khub sotorko guri theba, theba. Ho, porimito ahar, porimito nidra, porimito ahar, nidra, hotabatta, gom somajje, thik ragiba. Toile ayu baribo, sigon baire janibar sujog pebo. Noile adikke mara gele, o, sigon bai loi giyegoi. Hone loi giyegoi? Tar loge jogo. Toile jora, oni. Dangor bai hoyede mui soba salot bacche them. Hudu them? Tui no the no jane para, buro hoi song. No jane para tui tarare buro guri dile. Oto oto buro hobar age, oto oto phire oi na noi. Majje ba, majje ba hote. Tui emon bhabe ham guribe no jane para guri, jokhon pire dhoribo, hospital bajebo. Mui hospital-ottun bajji de. Maje bhai hoto thage? Hospital-ottun. Dangor bhai? Soharattun. Sigon bhai? Iye bidire. To tumi hudu de jebe poisa de? Ha? Tumi hudu de jebe? Pot age? Se poisa de pot age? He? Sigon bhai toma loge thai, no dege. Lugi lugi ham gotton. 70 bojor, 80 bojor. O, din mane ta mane te gore, onobrot. Ta majje bhai hotte, hoide hospital-ottun bajji de. Hoide ta hospital giye. Amoge hospital. Hospital-ottun phiri no eje. Yo ye. Dangor bhai adot pojje guri, soba sal. To ei je buro gotte gotte, buro ole pire no dhore na? Eh? Buro ole pire dhore na no dhore? Din mane daru kini diya pore de. Edake buro buro ei no pare to. Desona suni pare. Eh? Sigon bhai hamai. Desona dibe, desona suni pare, sudu mare ar. Oi ne noi? Tale piyedi obo na no obo? Eh, sigon bhai, ta o. Ode da, da, mo hamani se. Ei majje bhai hatot dilo. Tar mane hospital hatot. Te yo loge giye bidire. To majje bhai hotte ham ses. Soba thalo hadi. To dangor bhai hoye de. Dangor bhai hi hoye? Ere gom hoye. Ek jonom ses. Tin bhaiyer hatot. To ei sorir moddhe ho bhai age? Sigon bhaiyer nam hi? Majje bhaiyer nam hi? Byadhi. Dangor bhaiyer nam hi? Mrittu. Sigon bhaiyer nam hi? Majje bhaiyer nam hi? Dangor bhaiyer nam hi? Sigon bhai hudu thai? Ei bidire majje bhai hudu thai? Hospitalot. Boiddo yo hospitalot. Dangor bhai hudu thai? To gorot ei paribe ni aro? Ek jonom se. Ibere hoide, jora dukko, byadhi dukko, moron dukko. Ekkene khobor peye ne no pai? Eh? Ho bhai age ama hiye bidire? Bad de peye. Peye ne no pai? Chinta guri sa. Buddho hotte ek nombor dukko. Tara pire didon de, tomare doya no gore. Tara doya maya gore na? O, dukko doya maya nai. Dui nombor. Ek nombor, dui nombor. Dukko to doya maya age ni? No kindness. Ani? Ek. Dui nombor. O, doya maya to nei nei. Ham bajai de na hoi. Olog oi theba no di. Restless ham bajai de. Worker. Ham bajai de, hamua. Dui nombor hamua banai de. Te tumi ham no guri hoi din hebe? Lore de bole, mukko jodi boi boi hai, negottun mere fele. Nekko jodi boi boi he, tiya poisa sari debo. Metto na hebo, sari debo goi. Iye, tiya poisa na, iye de mo boi hai hai. Ham bajai dibi. Ham guri ham. Doyal dugottun doya maya nai. Dui nombor, dukko ham bajai de. Dukko agede jugore hi gora pore de amattun? Ham gora pore de. Tin nombor, jalai de hobe. Jale jale raho. Sudno dik hoi. Buddho hoda hole pilanat thak. Sangkhatat thak. Santapat thak. Hintu tumi no bujibo. Pore bujei dim. Ser nombor ene e. Buro song mari ene. Serbo dukko. Ho, pilanat thak. Dugottun doya maya nei. Sangkhatat thak. Doya maya nei. Aro ham bajai de. Santapat thak. Juli juli. Jale jale. Bujon hade. Oh, jibonot tui bohut jaleyos mor. Oh. Ha no jai, ha no jai. Jaleyos. Ei ha no jai bara jaleyos. Tiye oye de, tiye oye de. Reni sebo mone no pare. Jalai na no jalai? O bhante, more ekka ashirbad guri, ei jade mori para guri. Ahi dukko, ei be jabate. Mui do hobor pai. O, ei buro bo ekka mori bade ashirbad de na. Ei jalate. Se buro bo hobor no pai, hintu mui hobor pai. Hone jala? Santapatta. Se se di hoi de. Olo guri no ragibe de. Ei tin bheiyer ham iyot. Buro oi song ragibe. Aro pida tuli mane otte otte. Ar jidda tenga poisa hamai, te emon boro dhoronor rog bade dibe. Hospital jeinei lakh lakh tenga bek sej guri de oi. Ses porjonto soba solo kade de. Jara bhabana gore ei gyan pebe. Bhabana gorile hi pai? Gyan pai. Hi gyan pebe? Dukkho sotto gyan pebe. Ede dukkho sotto gyan de, somoy to nei ar. Kali to tomar ham age, noi ni? Se jo guri no palo. To, kali ar. Bilye de. Eh? Aro adha ghonta age de. O, mo mane 8ta baje mone. O, goriyo bade di. Age no elo to. Ma. Bah, bari gom madon bhante o. Ekkere dibe guri sese o. Jommi, jommi. Jommi. Obosso gyan pebo tumi. Hete bele tomar to sroddha age. Karon sroddha mane memory. To mui olo gyan. Sroddha memory moddhe gyan gorebo. Oi na noi? Gom lage na no lage? Hi hobor pele ecche? Sigon bhai hudu age? Loge? Majja bhai? Dangor bhai? Tabe dangor bhai, majja bhai jokhon hoye, sigon bhai hoda, "Oi, to hamani ses ni?" "Oi." Hudu pade di hospital. Oi, majje bhai, biya di, tui hi goros? Ek gobe to ado dilo. Aje, so ado lo dilo. Ar gor firi ebo. Kere sek gulung ge bhai. Tole mrittu mar he diye. Hi mar he diye? Mrittu mar he diye. Siyon jara songsari goro tumi, dhormo hormo goro. Ibe olo gyan. Buddho ei sikke diye. Ei sikke jodi pode oi, tumi sangatik dhoronor tumi suk peba. Tar mane hi? Ei gyan pele ekota obo. Ei gyan pele hingsa no thebo. Ei gyan pele tumi hi guribo? Jiyun gore siyen sofol obo. Ei gyan jodi thai, Buddho gyan le, tumi honodin setra no obo. Ani ekkere hito suk mongol obo. Hono raga ragi hingsa hingsi bekku duji jebo. Ei gyan lage. Ar ei gyan sara onyo kichu jodi toma mono bidire bore, tole hobor age. Ek ghoro sejjon thele sejjon setra. Bhalo bo no milibo, malo di no milibo, ei obosta obo. Karon bhokto besi de. Ek adamot, Buddhor amole ek adam. Hoile ekjon lungi goi. Wah, te ene hub adamya manuj huji oye. Tar pore arekjon lungi goi. Ta sikkha to no mile. Hoile jibe sikhai, oi arekjon sikkha le no mile. Oh, tarao huji olo. Kintu ekkana dila oye. Hoile je ama adamot ecche dhormo dejona nei. Hoide ei video ecche de talo to no mile. Ekkana chok guri ta. Titiyo bo jokhon somme goi, te arekkan sikkha dilo. Abar te ekkana ekkana bornon gore. Oi, hoile ecche de thagon thik noi ecche. Ar ditiyo bo jigun ecche, ekka ekka thik, ekka ekka thik noi ecche. Moyo thik. Te arekkan sige gelo. Choturtho arekjon ecche se adam. Oh. Arekkan sikkha dilo. To tin sikkha no olo. Ehon ser sikkha oye. Tumi olo ekjon. Tumi hojon? Ekjon, ekjon, ekjon bohu lok. Jar jogete. To guru hojon sejon. To ekjon hobo sikkha diye, serbo sikkha. To serbo sikkha mil age ne? Kintu dhormo sikkha, kintu mil nei. Tara hoide emperor toiri gore de, emperor. Emperor holo mo bhokto hoto age, dego. Edike bole bhokto toiri gore de. Hitte mokto age. Bhokto to he pare de, gyani to he no pare. De more ekkana bhokto banai de dekka. Paribe? Eh? More desona dine nije parile. Tomare hatte pare. Te more ekkena desona di de, panya di, mo desona ekka suno sade, jara suno, ba, more sroddha guri de. Hobor age kintu. More siccho banaibar hobor age na nei? Hobor age. Hobor age kintu. Panya dipare siccho banana hobor age kintu. Kintu panya dipa gom guru pele siccho obo na no obo? Obo. Muiyo om. Gom dol sikkha lole muiyo ta siccho. Obo na no obo? Kintu te bosong sikkha dile to mui hakke ter pai. Abhidharma bicharat de. Ki hole ter pai. Te hoi, Abhidharma ki sigeye? Te tare sikkha di paribo. Iyen pani pora, ene sin paribo. Aro sat jonom eliye more siccho banai no paribo. Paribo na no paribo? Jibone paribo. Ta tomare paribo na no paribo? Paribo. Un nai de. Tin bhai hobor no pai de. Ani? Tara hobor no pan. Je mane pora de. Sorir bidire tin bhai age, tara hobor no pan. Te sine to mane pora don de. Hiyere don de. Na bujile hoda? Hobor age kintu. Te tale ami sangot Buddho dhormo sikkha, mane Buddho sikkha jothesto, ar hono sikkha dorkar nei. 5 nombore jokhon ecche, te arek dikke sikkha diye. 6 nombore arekko ecche, adam ses. To ei adamor manuj dhorone 100 ghor. Te gangot geleyo santi nei. Rasta, parat moddedi rasta adileyo santi nei. Redot ghum jei no pare. Tinno bitorko oye. Tomar guru, amar guru, tomar sikkha, amar sikkha, edikke bitorko oye. Bhoy utponno oye, hi guri, hi guri oke. Ar ekka songshoy utponno oye. Ami desona suni de mono sondeho dur guribatte. Ekhon sobo jokhon sikke dukki, mone be ar santi nei. Sobo sondeho oye. Itar hoda itar mil nei, itar hoda itar mil nei, itar hoda itar mil nei. Toile sobo sondeho oye na noi? Soy jono sikke sobo sondeho oye, karon mil nei. O dukko, adamot jibe ar murubbi. Adamot murubbi. Ami hudu jebo, sibe Sakya bongsor ongso. Kesomukti adam. Sakya bongso, Changma, Changma, Sakya bongso. Ongso tara. Sidu. Prai soto ugure. Tara banijjo guri hande. Bebsayi bekkun. Bekkun bebsayi tara. Poisa wala. Ei poisa wala adamot besi.